Komisaun E ne'ebé trata asuntu infraestrutura, sei tun halo fiskalizasaun ba superiór balun iha EDTL EP, ne'ebé deskonfia halo adjudikasaun direta ba projetu eletrisidade. Prezidente Komisaun E, Marcos Xavier, informa ba jornalista iha Parlamentu Nasionál, sesta-feira, loron 2 fulan Fevereiru tinan ne'e. Atuál deputadu husi bankada CNRT ne'e informa, to'o agora Komisaun E seidauk hetan dadus ruma kona-ba problema ne'e. Nune'e semana oin mai, Komisaun E sei tun direta hodi observa direta ba EDTL EP. To'o agora, ami seidauk iha informasaun ida, maibé iha tenerizasaun ne'ebé governu anteriór nian iha, maibé tanba nonu governu asume pasta, entaun sei haree fali tenerizasaun sira-ne'e, sei reverifika fali, haree dezeñu no bukti sira-ne'e, depois maka sei kontinua nafatin. Ida be fó diretamente ba kompañia ne'e la iha. Ne'e informasaun ne'e falsu. Tanba ami iha dadus kona-ba ne'e katak ida adjudikasaun direta ne'e, ne'e superiór sira iha mandatu ida-ne'e. Karik komisaun identifika saida mak komisaun rekomenda. Ha'u ne'e, ita-boot sei hein uitoan, depois semana oin ami bá ona vizita ba iha EDTL, ha'u ne'e informasaun ne'e klaru liután. Maibé até agora, ha'u seidauk rona katak iha tenerizasaun ne'ebé maka foti fó de'it ba iha ita-nia emprezáriu sira. Semana oin ami bá ona halo fiskalizasaun, ita-boot sira bele mai halo fali entrevista, depois ha'u fó dadus ne'e kompletu ba ita-boot sira. Komisaun E mós sei halo fiskalizasaun ba iha Institutu Jestaun Ekipamentu ka IJE, inklui mós fatin seluk. Semana oin ami sei halo fiskalizasaun ba EDTL, IJE, fatin sira ne'ebé ami seidauk bá, semana oin ami sei bá. Semana ida ami bá rua, atau semana fin dadauk ne'e, ami bá tiha ona iha aeroportu Nicolau Lobato, depois mai Portu Dili, ami haree depois sungu ne'ebá, depois rona mós informasaun husi diretór sira-ne'e. Ami-nia fiskalizasaun iha Dili ne'e sei tama hotu ba iha, liuliu ba iha sira ne'ebé ita bolu dehan empreza públika. Ami sei bá haree, diretamente haree sira-nia kondisaun, depois iha tempu seluk ami sei tama mós ba ministériu ne'ebé maka iha área Komisaun E nian, hanesan Obras Públikas, MPE, Transporte, ami sei bá. Antes ne'e, iha loron 31 fulan Janeiru ne'e, Komisaun E halo ona fiskalizasaun iha Aeroportu Internasionál Prezidente Nicolau Lobato, no mós ba Aportel, hodi haree besik liután kondisaun infraestrutura iha ne'ebá, liga ho vizita Amu Papa mai Timor-Leste iha tempu badak. Aleinde ne'e, Komisaun E mós identifika problema eletrisidade ne'ebé sempre mate-lakan iha fatin refere. Nune'e rekomenda ba parte EDTL EP presiza halo operasaun ba ai-hun boot sira iha kapitál Dili, hodi labele fó impaktu ba liña eletrisidade. Reportajen Melda Fátima, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.